minu südames sa elad. See oli 72, kui mul olid jälle üle pika aja Eestis filmivõtted. Kohe-kohe oli algamas esimene romantiline seen, kui ma märkasin, sukka silmad jooksevad. Vaspudi! Jooksin kaubamaja, tuttava müüja Sirje juurde ja koos me valisime välja saksa nailonsukad, elased, ihuvärvi. Ja kui ma tagasi jõudsin võtteplatsile, siis ei suutnud partner enam oma silmi minu säärtelt kõrvale pöörata. Ta küsis, et Eve, mis sa teed pärast võtet? Ja nii sai alguse minu 15-aastane love story Mr. Reediga. Täis kirgi, armastust ja saladusi. Eestis on palju poode, kuid vaid üks kaubamaja. Minu südames sa elad kenas päikse poolses toas.